Paithago kosogwi thangmani salsani yagulo koktisal phungo mankha Dipok Das ni mang kwthwi. Chasal diporo tukunani thangwi Khowai twimao kosogwi thangmani Telemura Chakmaghat amchaini o borok. Koktisal phungo Khowai twimani naitugwi tikhlaikha bono NDRF, Fire Service tei Telemura Disaster Management bedekni adongrok. Chasal diporo Khowai twimao tukunani thangwi kosogwi thangmani Dipok Das ni mang kwthwi mankha. Salsani yagulo koktisal phungo Khowai twimani naitugwi tikhlaikha bono NDRF, Fire Service tei Telemura Disaster Management bedekni adongrok. Abo hai kheno mang kwthwi manmani yagulo postmortem khlainani bagwi rohorjakha Telemura bwkhaste sakham nogo. Saimankha chasalo Khowai twimao tukunani bagwi bisi 45 umorni Dipok Das mungwi o borok yakung phlersa wngwi twio kwlai thangmani. Aphuruni simino bono manya wngwi naituknani chengmani. Aboni yagulo koktisalni phungo mang kwthwi manmani koktwma patimungno twiwi thwinai Dipok Das ni bwta saka. কোন সময় দেখছেন আপনারা? আমরা সকালে দেখছি, আমরা সকালে নৌকা টোকা লইয়া গেছে, 4:30টার দিকে গেছে, নৌকা লইয়া ঘুরতেছে, ওগুলো ঘুরতে ঘুরতে এই পার গিয়া পাওয়া গেছে। এনডিআরএফ এর টিম আইছিল না? এরা তো আছে 5টার সময়। তারা মানে উদ্ধার করছে না? উদ্ধারটা কারা করছে? উদ্ধারটা বলতে আমরা দেখছি, দেখছি বলতে আমরা ধরছি না, আমরা লগে লগে ফোন করেছি, পিএসএ ফোন করানো হয়েছে, এমনি তারা গেছে, তারা গেছে, তারা আমরা কইছি এই জায়গাতে আছে, তারা গিয়ে তুলছে। মানে এনডিআরএফ টিম যাওয়ানোর আগেই মানে ভাইস্যা উঠছে নাকি? ভাইস্যা উঠছে। আচ্ছা, নাম কি ওনার? হ্যাঁ? যে মারা গেছে ওনার নাম কি? দীপক দাস। বাড়ি কোন জায়গায়? চাকমাঘাট। আপনার কি হয়? আমার ভাই লাগে। আপনার নাম? অজিত দাস। A mang kwthwi manmani koktwma mankheno patimung thaio thangwi soikha nokni borokrok. A patimungno nugwi nokni borok tei amchaini lukurok kha khamlaijak. Teliamurani simi Hironmoni kokthum, Chini Khorang.